Hello, croeso i Cynolfan Addysg yr Eden. Yn enw i yw Anthony Evans, a fi yma heddi i ddysgu chi sut i greu castell neu tŵr castell allan o Lego. Felly, yn yr rhan yma, fi'n mynd i ddangos chi sut i greu gwelydd y castell. Felly, chi'n gweld, mae dy fi darn o Lego, sgwâr, a wedyn darn wedyn syth ar ei ben yna. Fi'n mynd i roi hwnna ar ochr y tŵr fan yma, a'r un peth yn gwmws yr ochr arall sydd yr ochr hyn. Nawr te, i fi wedi dechrau creu cair y castell, hynny yw y wal sy'n mynd o amgylch castell. A i wneud hynny, os ydych chi'n moyn, chi'n gallu defnyddio dychymyg eich hun i wneud hwn. Chi'n gallu ychwanegu gwahanol briciau o Lego sydd yn wahanol lliw i'w gilydd. A fe chi'n gweld, chi'n dechrau creu wal. Wal llifer iawn. Nawr te, unwaith mae hwnna i gyd gyda'i gilydd, chi'n gallu clipio fe gyd i gilydd ac yna adeiladu'r castell darn o ddarn. Ewn ni ymlaen nawr i'r ail safle i gael adeiladu a chwynegu arno i'r tŵr hexagon yma, gan ddefnyddio y darn hyn sy'n draw yma. A dyma'r ail safle. Dwi wedi creu hwn yn gwmws yr un peth ar safle gyntaf, ychydig yn wahanol gan ddefnyddio briciau tyn bach yn fwy, achos wrth i ni fynd lan y tŵr, mae'r tŵr yn estynu dros ei hun ar yr ochr. Felly, gwmws yr un siap y bus i dan i fan hyn. Nawr mae hwn yn mynd ar ben y tŵr hyn fan hyn. Oce? Okay. O, na di, y ffordd anghywir dwi'n credu, achos, ie, ffordd na. Achos dyma beth sydd yn ei fan hyn yw'r gwair, wrth gwrs, mewn wyrdd. Wedyn mynd yn ei briciau, a wedyn y tŵr hyn yn mynd ar ben hon fel hyn. A'i clipio i fewn unwaith eto i'w gilydd. Fel yna. Syml shmyml. Right. Hwna i gyd yn clipio fewn gyda'i gilydd. Os ydych chi'n cael tyn bach o drafferth, wrth gwrs, chi'n gallu gofyn i oedolyn yma. Yw'n helpu chi. Ond fel chi'n gweld, dwi'n wedi llwyddo mor belled i greu yr ail safle. Felly ymlaen â ni nawr i greu y trydydd safle sy'n gennym fan yma. Ac yna i orffen yr holl beth mae'r to yn mynd ar ben y tŵr, wrth gwrs, ydych chi'n moyn glaw i fyny. Felly, dwi'n meddwl i'r tŵr yno, yr un peth eto, siap hexagon, gyda briciau tro yma, briciau llwyd. I wneud e edrych bach mwy fel tŵr chi'n gweld yma yn Cymru. Felly mae hwn nawr yn mynd i gipio arno i'r rhain, y darnau bach brown sy'n o'r amgyr. Allwch chi ddefnyddio'r fwy lliw, wrth gwrs, chi'n ddefnyddio dychymyg eich hunain. A mae hwnna'n bwysig iawn bod chi'n ddefnyddio dychymyg eich hunain, achos allwch chi greu unrhyw beth chi'n moyn. Unrhyw beth, allwch chi hyd yn oed cael castell sydd nôl yn yr hen oesoedd, a dod i fewn ar y beth modern iawn, fod yn carn i cyfrifiadau yn ystod. Rhaid, mlaen â ni, ni'n mynd i glipio hwn yn sownd yma. Fel chi'n gweld, mae'n syml. Shmyml. Wel, na. Wedi dod yn brif, ond os ydw i'n dod yn brif, jyst popiwch yn ôl arno fel ni. A mae'r gyd yn clipio dau gilydd. A dyna beth chi'n galw tŵr castell. Hyd yn oed bachanol fi yn gallu creu. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando yn astud. A gobeithio bod chi'n dysgu rhywbeth. Cofiwch defnyddio'ch dychymyg eich hunain i greu unrhyw beth. A cofiwch danfon i fewn unrhyw beth chi'n mynd i creu. A dyna ni yma yn cadw. Diolch yn fawr iawn. Fi yw Anthony Evans. Wela chi ddod.